Matargerð og skemmtilegir íslendingar á mánudagskvöldum hér á Stöð 2. Eva Laufey Kjaran með nýja matreiðsluþætti á Stöð 2. Nú veit ég að þeir eru miklu sjálfkjærar báðir. Spurðu okkur út úr öllu lúgusjöpum og teika með stöðum og við getum ekki lúgusjöp. Svavarinn heitist aldrei að við að tala. Nei, ekki ólíkt að konu fá sér smá kampa. Fyrsti þáttur mínútur klukkan 20:10. Stöð 2 markvæmt skemmtilegri. Hellmann's majónes er létt og gott. Frábært ofan á brauðið og ljúffengt í matagerðina. Gerðu góða máltíð betri með Hellmann's.